Migbɛi ji Naa Amponsah Dodo. Miikpee wɔkwɛlɔi fɛɛ kɛmiiba Makase Ga nitsumɔ yɛ Jamestown TV lɛ. Ŋmɛnɛ wɔyɛ gbɛjegbɛi anɔ ni wɔkɛ skulbii ana sanegbaa yɛ Ga kasemɔ he. Wɔmiifee enɛ bɔ ni afee ni Ga kasemɔ ama shi yɛ skul amli. Ŋmɛnɛ wɔbaakwɛ ŋamɔi, be ŋamɔi, ni ji leebi, shwane kɛ gbɛkɛ kɛ enɔheremɔ. Nyɛmɔ misɛɛ ni wɔkɛ skulbii lɛ ana sanegbaa. Te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Atsɛɔ mi Blessing Egan. Mɛni ŋamɔ aŋaa leebi? Oje koo. Mɛni ji enɔheremɔ? Oje mra. Mɛni ŋamɔ aŋaa shwane? Mina okoo. Mɛni ji enɔheremɔ? Naa ejɔ. Mɛni ŋamɔ aŋaa gbɛkɛ? Oshwie. Mɛni ji enɔheremɔ? Oshwie mra. Obɔ. Te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Atsɛɔ mi David Alote. Mɛni ŋamɔ aŋaa leebi? Oje koo. Mɛni ji enɔheremɔ? Oje mra. Mɛni ŋamɔ aŋaa shwane? Mɛni ji enɔheremɔ? Mɛni ŋamɔ aŋaa gbɛkɛ? Minaa ejurɔ. Mɛni ji enɔheremɔ? Te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Prosper. Mɛni ŋamɔ aŋaa leebi? Oje koo. Ni mɛni ji enɔheremɔ? Oje mra. Mɛni ŋamɔ aŋaa shwane? Oshwie. Ni mɛni ji enɔheremɔ? Mɛni ŋamɔ aŋaa gbɛkɛ? Oshwie. Ni mɛni ji enɔheremɔ? Te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Atsɛɔ mi Rasmus Thompson. Mɛni ŋamɔ aŋaa leebi? Oje koo. Mɛni ji enɔheremɔ? Oshwie. Mɛni ŋamɔ aŋaa shwane? Mina okoo. Mɛni ji enɔheremɔ? Mɛni ŋamɔ aŋaa gbɛkɛ? Mina okoo. Mɛni ji enɔheremɔ? Te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Veronica Nikwe. Mɛni ŋamɔ aŋaa leebi? Oje koo. Ni mɛni ji enɔheremɔ? Oje mra. Mɛni ŋamɔ aŋaa shwane? Oshwie. Mɛni ji enɔheremɔ? Oshwie mra. Ni mɛni ŋamɔ aŋaa gbɛkɛ? Shwie. Ni mɛni ji enɔheremɔ? Oshwie mra. Obɔ mɔdɛŋ. Te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Mighty. Mɛni ŋamɔ aŋaa leebi? Oje koo. Mɛni ji enɔheremɔ? Mɛni ŋamɔ aŋaa shwane? Oje mra. Mɛni ŋamɔ aŋaa shwane? Sina dunu. Ni mɛni ji enɔheremɔ? Mɛni ŋamɔ aŋaa gbɛkɛ? Oshwie. Ni mɛni ji enɔheremɔ? Oshwie mra. Te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Ofainɛ atsɛɔ mi David Badu. Mɛni ŋamɔ aŋaa leebi? Oje koo. Ni mɛni enɔheremɔ? Minaa okoo. Ni mɛni ŋamɔ aŋaa shwane? Oshwie. Ni mɛni ji enɔheremɔ? Nu ɛ nle. Mɛni ŋamɔ aŋaa gbɛkɛ? Oje mra. Ni mɛni ji enɔheremɔ? No nle. Te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Daniel. Mɛni ŋamɔ aŋaa leebi? Mina okoo. Mɛni ji enɔheremɔ? Naa jɔ. Mɛni ŋamɔ aŋaa shwane? Ni mɛni ji enɔheremɔ? Mɛni ŋamɔ aŋaa gbɛkɛ? Ofainɛ sɛɛ nɔ bi bɛ ti tso. Ni mɛni ji enɔheremɔ? Te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Atsɛɔ mi Ishmael Kan. Mɛni ŋamɔ aŋaa leebi? Oje koo. Ni mɛni ji enɔheremɔ? Oje mra. Mɛni ŋamɔ aŋaa shwane? Mina okoo. Ni mɛni ji enɔheremɔ? Mina omra. Mɛni ŋamɔ aŋaa gbɛkɛ? Oshwie. Ni mɛni ji enɔheremɔ? Nɛlɛ, nyɛ kpa. Te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Kingsley Amafio. Mɛni ŋamɔ aŋaa leebi? Oje koo. Mɛni ji enɔheremɔ? Oje mra. Mɛni ŋamɔ aŋaa shwane? Mina okoo. Mɛni ji enɔheremɔ? Naa ejɔ. Mɛni ŋamɔ aŋaa gbɛkɛ? Oshwie. Mɛni ji enɔheremɔ? Oshwie mra. Te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Atsɛɔ mi Ezekiel Otu. Mɛni ŋamɔ aŋaa leebi? Mi, oje koo. Ni mɛni ji enɔheremɔ? Ile. Mɛni ŋamɔ aŋaa shwane? Oo. Mina oko. Ni mɛni ji enɔ heremɔ? Ile. Mɛni ŋamɔ aŋaa gbɛkɛ? Oshwie. Ni mɛni ji enɔ heremɔ? Ile. Te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Ofainɛ atsɛɔ mi Irene Danso. Mɛni ŋamɔ aŋaa leebi? Oje koo. Ni mɛni ji enɔ heremɔ? Oje mra. Mɛni ŋamɔ aŋaa shwane? Shwane. Mɛni ji enɔ heremɔ? Mɛni ŋamɔ aŋaa gbɛkɛ? Oshwie. Ni mɛni ji enɔ heremɔ? Naa ejɔ. Te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Wisdom Sai. Mɛni ŋamɔ aŋaa leebi? Good morning.